Assalamu alaikum, her şeye hayırlı keş keş şark. Hürmetli kadir balint bon aklas bintlerimiz, hem kuran bellerimiz. Kalaysızlar, bugün götünümüz şark bulsun. Biz de sizler menin kazırgı vaxta halkımız ben kurs almaya tarağımızın sebebi vaxtça toxtatıldı jumus. Üç gün boldu mu bugün gün menin. Batamışta nege deseniz bu, hem meniz biletin çarşıları kısayı, hiç kimde akşa yok, ya jumus yok, misalı. Мысалы деп айтамыз, бірақ негізі хақиқат қой, онда қазан қайнау уайым әр кімге. Һәм менің өзімде күндегі қазаны уайым мысалы. Аңсат емес. Сол себептен уақытша тоқтаттық, бірақ неше күн дауамында тоқтайды, һәм неше ай дауамында тоқтайды, һәм неше жыл дауамында тоқтайды, оны бір Алла біледі. Уақытша тоқтатамыз, себебі қазіргі уақытта Akşa bulmasa işine ses çalmaysan da. Kazır şimdi bar materyalı ura verdiğin soruların bulu mümkün. Duruz. Bırak bar materyalı urgandan keyin de arzağa qarap, arman qarap. Dalli işte ne isteyimiz? Misal, kazır uakta bir nersen oru üçün bir nersege sebep bolu otur. Akşanın kerek jok degen soruların bulu mümkün. Duruz. Bırak usturlar ne işip jeyt degen jeri bar da bu jerde. Usturlar işip jeyu bar. Әлбетте, кісі бар, азан кісі бар, мысалы, кеш кісі бар. Енді бізді сөйді болғаннан кейін, сөйді екі адам болып жұмыс істейміз. Мысалы, енді күніге бір адам жұмсап отырмыз, ол бір адамға 60 сом беру керек күнде, одан тысқары күнде әлбетін беруіміз керек. Әзіргі уақытта, мысалы, макарондан білесіз қанша екенін бағасы, ақ майдың класы қанша екенін, картошка, пияз, кешір, мысалы, бәрін есептей беретін болсаң, үтір тошкасына дейін қанша ақша кетеді. Вот сол себептен қазіргі уақытта біз бюджетті ала алмай отырмыз, һәм бюджетті шығара алмай отырмыз. Эфир қылған мен де пайдасы жоқ қой енді. Ақиқатты айту керек. Себебі Қарақалпақстан Республикасы, һәм Өзбекстан Республикасы, һәм Қазақстан Республикасы, һәм бәрше мүсәпірлікте жүрген ағаларымыз, апаларымыз бәршесінің берген садақасын қосқанда 150 мың сом ақша жинай алмадық. Ең соңғы эфирімізде содан кейін уже түсінікті болды, белгілі болды. Не зат белгілі болды, білесіздер ме? Халқымызда ақша жоқлығы. Егер халқымызда ақша бар болғанда, түсіп қалар еді, я бірде салып қалар еді. Әттең тонның келтесі дегенде, әттең халқымызда қазіргі уақытта ақшасы жоқ болғандықтан, уақытша тоқтатуды лазым көрдік. Енді ары қарап, білмедім, енді көреміз, енді халқымыз келіп, азға оқытшанын жәрдем берейін ме? Еплеп күттәбір не алып тұрсан, мұна ұсыларға күрлік ағысын беріп бітейін, проектіге барып деген ағаларымыз, апаларымыз болады олмаса, біз проекті деміз. Енді қайдан білейін бұла? Сіледен бір әлтімасымыз, сонда да пластик карталарды чатқа жазып қоямыз, яғни бір закрепит етіп қоямыз каналға, соғдан ары қарап өзлеріңіз шешім шығарып, бірде бір садақаларыңыз болса салып, дегенде бір әнәмет ет деген бір үміттеміз. Әтуарларың үшін рахмет, сау саламат болыңдар, каналдан алысласпаңдар. Әтуарларың үшін рахмет, сау саламат болыңдар.